Beyrouth, t'aurais été à la hauteur de toutes ces fleurs qu'on m'avait vantées de toi. Je plongerai bien dans tes entrailles encore un mois ou deux, un an ou deux, voire une vie ou deux ou plus. La richesse de ces jeunes tellement ancrés dans leur magnificence me rappelle chaque fois avec encore plus de tangible à quel point les univers de ce monde sont multiples et constitués de gens portant en eux des planètes encore plus infinies. Beyrouth. Je veux que ta nuit porte mon corps jusqu'à l'aube en un matin d'après-midi sans pensée, radieux, heureux d'avoir vécu la nuit dernière. Tu sais ce genre de matin? Amoureuse de la multitude des possibilités que tu me lances, des façons multiples que tu as trouvées pour me toucher l'intérieur encore beaucoup. La fête est libre et drôle et riche en miroirs de vos âmes. Je suis un ralenti qui file en pénombre multicolore dans tes communautés inclusives qui font un doigt d'honneur invisible par votre simple existence à ceux qui ne lui acquiescent pas. L'intelligence, la lucidité, c'est ce qui me frappe partout sur toutes ces terres arabes. La lumière d'un foisonnement interne puis collectif, l'amour exprimé par chaque geste. Je reviendrai. Et pour être bien honnête, le beat de mon cœur est toujours rythmé à l'une de tes danses nocturnes. Et je dois bien me rendre à l'évidence que je n'étais jamais réellement partie.